Karbi Anglong district along India Prime Minister Barim Indira Gandhi pen Rajiv Gandhi wang det pen api puthot Sumindar adang along kedo arada tum aning ke hang lapen aning ke chethe naya Prime Minister Norendra Modi sitamik ke vangji Jangmi niphai inkoraner kebarni Karbi Anglong vangji ke vangji Jangmi niphai inkoraner kebarni Phuloni constituency kaparlo loring thepia long India Prime Minister Norendra Modi nang humriji Bangso puthak kedam tang Jangmi niphai clear ni ada por phai kep apor malom Matipong Arboretum kam Craft Center Conference Hall along mai padopon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangkechari pona mai along MP Horen Singh Be MLA Bangketom EM atum lapen MAC atum chetongdun Bangso hut non nang keleji Jangmi niphai krepo kretrok lapen kretrok silani thoma pharman Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Dipu nangka humri jia puthak setami chingki jethan pon Bangso nangka humri ahut ari ka chirung tang ok chumprana song atumaphan check lapen tet ki untang atumaphan appointment alu ron tekangji Kivangji Jangmi niphai inkorener kebani Haurakhat subdivision angkang loring thepelong India Prime Minister lapen CM Sarma Kivangji ahut kaddu kawe lak pliso se armu pachetong ponji pusi pachini pon Lapenan parda Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong aparman thedung ka chingthor asayemo ki claim ponji aphat long e som tekang jiputa nang pachini pontu News report Karbi Anglong live